Justru sini, duduk sini loh. Justru gitu, nanti kalau ada setiap ada yang baru mesti diinjak-injak gitu ya. Oh, itu aturannya. Jadi mesti kalau ada yang pakai sepatu baru lagi kita injek yuk. Oke. Coba abis ini siapa lagi ya yang datang ya? Siapa ya? Oh, oke, kita tunggu mangsa selanjutnya teman kita. Siapa lagi yang datang? Ayo. Ini di dalam semuanya sudah dikos-kosin, jadi nggak usah pikirin bersih-bersih, nggak usah pikirin apa. Wes tidurnya di sini, ya. Terima kasih le ya. Oke. Lah, masih kurang ya? Nah, bagaimana nih? Berarti kurangi 1.500.000 lagi nih. Ah, pada telat aja bayar kosan. Kalau nggak sanggup kagak usah ngekos. Apa? Lah buset, galak banget sih. Nah, gue bukannya galak. Nah, lu pade udah bayar kosan apa belum? Gue tanya. Ya ini Aye mau bayar. Iya, Pok. Buruan, buruan. Enak aja lu telat mulu. Udah berapa? Lu udah berapa lama telat? Hah? Lah baru seminggu, Pok, Pok. Tetep aja, lu bujuk deh ya. Kalau namanya seminggu, kan gue mesti nyatet di sini. Nah, kalau misalnya seminggu, gue catatan gue jadi ribet dah, jadi beribet lagi. Buruan! Gitu dong. Kan cakep kok gitu. Pok. Mana? Apa? Ini, Pok. Maaf juga nih. Telat bayar 2 minggu. Tapi nggak apa ya, Pok. Yaudah, nggak apa-apa. Ntar-ntar lagi jangan gitu ya. Masa lu telat mulu, malu-maluin dong. Lu kan punya orang tua, Panan. Nah, ntar orang tua lu pada malu. Ngerti? Ya bujuk ngambil duit pakai diseret itunya. Oke. Oh, gue sih baik. Iya, bagus udah begitu. Nah, nih si Rina mau ngapain lagi lu datang ke sini, he? Lu pasti mau ngeluh lagi. Udah nggak usah sok cantik lu. Iya, Pok, maafin, Pok. Saya kan datang sini mau minta tolong karena saya nggak sanggup bayar kosan. Papa aku sakit, mama aku juga sakit. Jadi aku nggak tahu aku harus bayar kosannya dari mana. Aku bingung. Ah, apa urusannya sama gue? Ya kasih keringanan lah, Po. Nggak usah bayar gitu bulan ini. Kan ini urusannya bapak saya sama ibu saya lagi sakit, Po. Kan lu bisa cari kerja, jangan ngandelin orang tua mulu. Bujuk dah. Tolong dong, Po. Pok, Po Nora. Apa? Pan kasihan, Po, si Rina. Nah, lu ngapain belain si Rina? Udah tahu dia itu. Nora, kasihan Rina tuh mukanya udah kusut kayak belain ojek, ya. Kasihan nih lah dia. Tahu, paman, ye. Lu emang kenapa lu mau bantuin? Bisa lu. Enggak juga sih, Po. Jadi terus mau lu apa? Boleh ya, Po, ya. Minjem ya, Po. Minjem duit, Po. Bujuk dah. Nah. Dia minta, dia malah minjem. Udah tahu dia ngutang, sekarang dia ngutang terus dia minjem sama gua gimana? Kan bapak ibunya sakit, Po. Ya elah, lu sekarang minjem lagi. Gimana? Gue nggak mau minjemin, enak aja. Duit-duit gue. Po. Kenapa? Pinjemin aja, Po. Kasihan. Ya udah, gue pinjemin. Nih. Lu tadi udah bayar kan? Udah, Po. 1 juta, Pan. Iya, Po. Kok lu bisa baik sih? Lu kasihin. Lu kasihin. Iya, Po. Kasih aja, Po. Iya, Po ya. Makasih ya. Makasih. Makasih, Po. Tadi baik banget. Ya udah. Lain kali lu jangan minjem-minjem lagi ya. Ciki anak soleh. Makasih ya. Wah, emang bener-bener ya. Pokok yang paling bener dah. Lu jangan pada seneng dulu ya. Tuh duit kan duit lu berdua. Hah? Maksudnya gimana? Ipan lu bayar sama gue 1 juta berdua. Si Rina minjem duit. Lu pikir gue mau minjemin duit sama dia? Ya gue pinjem lah pakai duit lu. Berarti tanahnya lu berdua belum bayar kosan. Nah lu bayar lagi deh besok. Alah bujuk. Enak aja gue mesti minjemin. Gue udah rugi gue minjemin juga. Bujuk lah. Buset. Wah. Gede amat suaranya. Boros. Maklum. Itu makanan kemarin, Dik. Masih mau kasih tetangga. Bang, ini itu agak sejeng tuh. Itu makanan tadi pagi. Bekas pagi? Iya, makanya gue buang. Iya. Bang, maaf nih ganggu lagi. Ini tuh suaranya merdu tuh. Udah kayak burung cicak hijau. Cuman kecil-kecil itu nyicil. Iya, itu makanan barusan, Dik. Tadi nyicil buangnya. Iya. Sayang. Ah, udah nanya mulu. Iya. Dik, buset gede banget itu suara lu. Iya. Itu yang lu buang. Bukan. Lah, kok gede banget suaranya geburan gitu? Bukan gua, Bang. Siapa? Dan kelelep, Bang. Buset, pantesan gede banget, cebur. Buset, suara lu nyaring. Aku punya sepatu baru. Yeah. Nanti kalau dia datang ke sini, kita injek-injek sepatunya. Oh, jadi kalau ada sepatu baru kita injek. Loh ya, jadi kalau ada yang barang yang baru mesti kita injek. Nanti dia datang toh, mesti dia pamer sepatu toh. Iya. Sepatunya. Oh iya. Siap kalau marah. Loh, yang gak apa-apa kan kita mau kenalan. Peraturan, Sus ya? Iya, jadi nanti kita baik-baik. Hai, geng. Halo, Nabila. 1, 2, 3. Aduh. Sepatuku kan baru kok diinjek-injek sih. Justru sini, duduk sini loh. Justru gitu, nanti kalau ada setiap ada yang baru mesti diinjek-injek gitu ya. Oh, itu aturannya, jadi mesti kalau ada yang sepatu baru lagi kita injek ya. Oke. Coba abis ini siapa lagi ya yang datang ya? Siapa ya? Oke, kita tunggu mangsa selanjutnya teman kita. Siapa lagi yang datang? Ayo. Tebak siapa ya? Siapa ya? Pasti namanya susah. Oh, itu susah. Itu susah. Siapa ya, Maria? Halo teman-teman. Oh, dia pamer tas. Susah, tasnya baru ya? Pintar. Lihat dong. Boleh nggak? Lihat dong. Lihat. Enggak. Ih, baru. Baru 1, 2, 3. Yeah. Namanya kita kenalan toh yo, temenan. Susah sih. Buat kenalan doang. Dan sekarang kalau ada barang baru harus di. Pipi. Ada keyboard. Botak, Pak Botak. Ada keyboard. Apa tuh? Ini botak. Hey guys. Hey guys. Barang apa ini yang baru? Ini baju. Biasa, Mami baru pulang dari Australia. Australia. Ah, pengen. Ya. Bagus, Sus. Ini kepala gue. Aduh. Ayo pulang kepala gue. Wih, kita udah kenal. Kalau ada yang pakai barang baru harus langsung di sana ada aula sekolah, ya. Kemudian ada lab fisika, lab biologi, lab bahasa Inggris, sudah. Dan juga untuk biologi. Halo anak-anak, selamat pagi. Pagi, Bunga mawar, bunga melati. Ada berita bahagia untuk hari ini. Wah, Jadi perkenalkan, ini adalah Bapak Idan, kepala sekolah kita yang baru. Betul. Baru. Iya. Gua yang duluan nih. Gua yang duluan nih. Woi, Pak. Susi. Ya, Bu. Susi, Ibu mau tanya kenapa Pak Idan kepala sekolah kita yang baru dikejar-kejar sama anak-anak murid ya? Jadi gini, Bu. Iya. Di sekolah ini ada peraturan baru. Siapa yang punya sesuatu yang baru itu mesti diinjek gitu, Bu.